Semangkat. Bus. Oh, lagi kucingnya, bus. Dek api emen. Lah cengkehmu gini ya, Yol. Cengkehmu gini ya. Kapan? Sore kae. Wis lawas layanane sore sanes. Kuwi kucingmu. Lah apik ngono. Apik. Wis jatuh 4:30 atau 4:00. Misalkan jatuh langsung ke bawah ini. Wih, pemandangannya. Iki spotnya gunung nih teman-teman. Sekolah di lo. Pelan-pelan jalannya. Lha maksudnya tak sing gede-gede. Barang entek. Terus kita pulang, Lur. Jalan kaki soalnya dalannya mah lunyu. Barangi Pak Buniran bareng. Ini juga sampai maghrib. Pulang karena mau ngasih makan. Wis draus mangan ning kono. Ya, kene wis. Mulai arep nggawa ya. Masyaallah, Lur. Hujan disertai dengan angin. Anginnya kencang iki, Lur. Masya Allah angin kencang, jadi campur hujan. Mengerikan, guys. Sumpah. Kalau kayak gini. Ya Allah. Terus menengah, anginnya banter. Takut dengan pohon-pohon yang besar, teman-teman. Ya Allah. Anginnya banter ya, guys. Masya Allah, hujannya campur angin, teman-teman. Ngeri ini. Takut itu dengan pohon yang ada di atas rumah itu loh. Kita cek dulu ke atas ya. Soalnya mengerikan. Ya walaupun itu apa cengkeh-cengkehnya itu sudah diikat-ikat, tapi ya namanya angin, kita nggak tahu ya. Ya Allah. Tuh. Jadi panas itu seminggu, teman-teman. Seminggu itu panas, terus ini hujan secara tiba-tiba. Ya dengan volume deras maksimal ini ya teman-teman. Tuh. Kayak gini. Saya tuh takut sama cengkeh-cengkeh yang ada di depan itu yang besar-besar. Yang di sana itu terhalang sama ini. Sama yang itu loh, teman-teman di atas tuh. Takutnya kalau sampai tumbang itu bahaya. Tuh. Nampak seger, asri. Ini luka tangannya belum sembuh. Jemput sekolah lagi.
Kita balik ke bawah. Banyak baju-baju yang jatuh tadi teman-teman. Apalagi kalau ini apa namanya, atap rumah itu menggunakan gavalum atau seng, itu rawan ke bawah angin. Tapi aman ya teman-teman, aman alhamdulillah. Kambingnya ya kayaknya basah itu kena hembusan hujan. Ini sampai basah kayak gini. Ini basah juga. Bahaya ini. Ngeri. Assalamualaikum lur semuanya, selamat sore. Kita mau pergi genduri lagi teman-teman di rumahnya Pak Ipin. Jadi kita ngeplok di jalannya nanti sama pulangnya ya teman-teman. Jalan kaki aja karena jalannya licin. Kita jalan dulu teman-teman, jalan kaki. Lama banget nggak lewat sini teman-teman, di rumahnya Mbah Gio ini. Kebetulan kita jalan kaki bareng Pak Buniran. Jalannya lunyu guys. Jalannya lunyu, jadi jalan kaki ya. Tarung. Kayu nih kayak kio kayak. Dia. Semangkat. Pus. Oh, lagi kucingnya, bos. Dek api emen. Lihat cengkehmu gini ya, Yol. Cengkehmu gini ya. Kapan? Sore kae. Wis lawas. Kuwi kucingmu. Apik ngono. Apik. Lah iya ngono kuwi lho Bang rupane. Abu-abu. Wedok ya kuwi? Wedok. Sayange. Ora apa-apa. Lah iya. Paling kok kucingku sing ngenyangi. Bunyi kok Bang Lisan. Iya? Kan ngendi lho lah monggo Bapak. Lah marah-marah to, Lek. Lagi rezeki. Lah iya to. Rezekimu lancar. Dapat di belah di lemes. Mau genduri tahlil lah saya 100 hari. 100 hari. Di rumah desanya itu Mas Bu, bapaknya Indra. Ika ya awah ya, sing rubuh. Bang pas rubuh kuwi lho lek roh wae sampean lek anune. Pentile. Kan gampang ngono kan, Bang. Lah iya. Moro-moro ke bus moro to lek oyote bosok to Bangnya tuan. Iya, berarti ya oyot bosok ya gampang. Kuai. Yang kuai lho, yo. Anaknya kok mantap. SMP toh. SMP kelas P. Kelas P, kelas 1 apa loro toh? Kelas 1. Kelas 1. Pertandingan rapik karo si sapa jenenge? Rapik karo Anak sini kok. Jabaran saiki. Sing kene. Kuwi. Suwe gune lunga. Weh, rambutane. Gendong. Wis ngono kuwi anake. Lek sita amar malah. Jangan tipas ya, jangan, enggak mau. Rebutan apa wi? Makasih. Eh.
Ya dingae sitok-sitok. Ini tambah serem. Lek kakangan ning kene tambah serem atuh lamun-lamun. Asli barang ning kene Lah iya. Asline mae anu, ngisor kono. Wis apa? Mae Indra. Omah Mbak Saimin namane ser pas dalan. Undang. Kayak noko ngono weh. Tapi lek gitu padu. Sing ndi? Nah, pokoknya cengkeh-cengkeh. Oh, ning kono ning kono. Polip ora pilih ning kene ya anu. Titik. Ya pilih ning kono ngomongin mboke kok. Enggak ya. Syuh. Ya tapi ngono ki cucunya lek dia Ora genduran yu. Lebih ya. bapaknya mangkat. Bapak mangkat. Sini alas. Cucunya langsung diplay. Tanya bang ya ini. Wis jatuh 4:30 to wek pakas. Setengah 5 undang. Jalan kene mulai 4:30. Gini. Iya ora jam 4. Ngene iki udah salat bodoh. Ini kena ki jam 4 tang iki. Yo, Iki ning kalender ngono cak nurun. ngenteni ustaz e. Wah ning kene piye nemu jamur mangke mulai sekolah. Sepura. Barat mesti ning kene. Nanti cek yang paling mungkin. Bis. Nek mas nembus ning kene lho. Jam laku harus sepedaan kok. Iya, Mbak. Iya, mepe. Lah kayane kok pengen kok ya dilungkun. Ning kene sore malah semebrak. Nanti Febri. Wong iki ning anu to. Masjid. Pirang dino garak ning Besuki, tandha ning kono. Tanda ning kono. Nah, tek ora genduran iki ora. Iki ya padu ngadoh. Iki sepeda ya sisa merah tek jurang. Matas ini iso cindana halane kambing. Ya is aslinya penak metu kono. Aslinya penak metu kono ning anu. Ini penak pikir. Ora ahli peluang iki. Rumahnya itu guys kelihatan gitu. Nah di situ rumahnya. Kita jalan pelan-pelan. Soalnya lunyu. Ini rumahnya Pak Mat Rohmat. Bagus rumahnya guys. Rumahnya di tengah sendiri. Tetangganya ya di bawah itu. Hah? Tuh kene penak memat. Tuh kono jurang bak to, Wek. Lunyu wae sandalku lunyu. Nah, lewat sini ini rumahnya Pak Rohmat. Jam 5 Iki bancike metu ndi to jane? Iya. Ning jero apa ning jaba ta? Aku penasaran aku. Banjir itu kene iki. Oh, iya. Bancike ning jaba. Iki, berarti ini nanti ada ruangan lagi gitu. Bagus rumahnya. Bila ra diplesing ya sik mlayu to. Ya kae, iki kuat sing kene iki. Diblok yen kembet dulu. Lama-lama iki atau kondang iki. Dhuwur iki pas dalan iso blek. Iki lho. Ning kene iki lho untuke. Budane kalau. Lek dingene kosor kaya wong awak-awakan nantian. Apa wae iki Dek, tanganmu ngradil. Orang jalan ngene iki. Iya temen. Dalan pribadi ta iki ke. Udah dalan aku butuh mau cetal-cetil. Ayo. Ayo ora genduran. Share patus. Dapat iki ati solo kok ketinggian. Sabar. Bapakmu nyandi rong mulih? Belum punya. Wah. Surabaya. Hah? Surabaya. Ayo. Buahmu iki awah urung to? Ya. Aku kita loro tapi pentingnya oke. Kaya kambil. Lu mintu. Kaya kambil lemu.
Wah cengkai iki bakal wah iki. Iya lho ra gratis kek nang ning. Iya sik ta. Nang ning. Tinggalan sepur iki. Keongak-ongak guys, ini rumahnya langsung ke situ. Lihat pun. Santal. Nah, ini langsung misalkan jatuh langsung ke bawah ini. Wah, pemandangannya. Ya ke spotnya gunung nih teman-teman. Sekolah di lo. Kayak gudang toh. Kayak gudang. Mbak gudang apa? Kayak gudang ya kayak pabrik anu. Nah, sana itu ya jalan teman-teman. Dulu jalannya ini. Kita wet laran. Masuk nih keringat aja langsung loh. Panjangnya 3 sekitar. Wah, emang tuh di wong emang. Kene apa? Sulaman apa? Temulawak nggih apa? Oke, suka ngampel, Pak. Tangan kula ora sak ngaritnya sedekan. Tangan loro ngaritnya sedekan. Ya iki, guys. Sampai sini kita. Nah, payung keri anu keri ku mah. Payung. Payung. Ning dipek lu. Undang, Mak. Ayo jalan. Dang, Mak, kok tak pecah lho nduk kowe. Sesa tak terne payunge. Ora. Lah ya kena bur kok kayak iki. Pelan-pelan jalannya. Sirat sing kayak kono malih lebuh malih apik kan dilawan entek ngono lho. Lha yen ndi cekel entek. Ini lagi kita tanduran kan itu. Lha maksudnya tak sing gede-gede. Barang entek. Tanduran kan. Terus kita pulang lho. Jalan kaki soalnya dalane malunyu. Barangi Pak Buniran barang. Ini juga sampai maghrib pulang karena mau ngasih makan kambingnya ya urung. Rumahnya Pak Rohmat tadi yang kita lewat tadi lewat sini teman-teman. Dan ini pulangnya kita lewat sini. Kumanya kalau ngedudung larap mulai. Gue HP ramah tak rata eling kita. Gue HP. Weh. Lelen daerah ini apa? Orang mangkate malu. Apa sing nggo kowe? Jamur. Jamur Nal. Kelo Nal. Lah iya. Jamur barat.
Lan di Kevin mah. Lewat mana? Wis draus mangan ning kono. Ya, ini wes. Mulai saya arep nggawa ya. Lewat. Oh, ngomong anak. Ki jenenge Mbah Sukidi seger nah iki. Iki dan karo mati. Seman nah iki. Ki. Endi? Pangan orat-orat. Benalu. Di jalan ini saya diliwati ya iki. Elek biyenan utama wis liwat-liwat kono. Mbak Kia mau tuh kono. Ayo Mbah Kia tak enteni. Piye infone sesuk golek jamur? Golek jamur sesuk. Kok malah mau ngarep kok dengaren ke awan isik. Ning alas. Ngiyop ning ndi? Dari Katiman? Isian. Amai lah ngarep titik bak kok Mbah. Tangan-tangan loro kayak kena udan ya. Iya, dikukur. Loro Mbah Linus kan nggih nyekel-nyekel ra iso. Enek nang rewang. Ora Mbah. Dadi ya titik lah ku anu. Nah, kita sampai di rumahnya Mbah Saimin. Rambutan Mbah. Oke. Oh, oke wae. Ora nampir, Bes. Nampir. Terus Mbah urung makane wedhus iki. Hampir maghrib setengah 6 kurang dikit. Urung makane wedhus Mbah. Dung. Tak makani titik ngono. Iya mah ya titik kan. Sukete titik lara diatur engko. Besok rene sarapan. Ya sing ada golek nih. Nanti Mbah reneng. Kayak cengkehmu dek kok rubuh nih. Kuwi. Udan kae. Udan? Saya rata eneng sing golek jongkang Mbah tapi ora eneng. Ora eneng sing golek ya malah ya ora eneng. Ora telaten. Lah iya. Nah, sampai di Kebruan cengkeh. Ndek salak sareng ngono, Mbah. Nggih. Ya apa? Awak tugar. Ojo, nggih andek-andek malan. Nggih andek-andek genjo guntur. Iya. Iya, tanduran nah aneh. Salak ketan. Salak apa? Salak ketan. Menggeh-menggeh lur teko kene. Napa? Menggeh-menggeh. Matur suwun, Mbah. Pus, apik tenan kucingmu, Mbah. Jatah ya apik lagi. Kucing. Lagi njaluk kawin ku ya glebak-glebukan. Kene nang keturunane. Sampai di rumah teman-teman. Alhamdulillah. Kalau tadi pagi hujannya ngeri ya, luar biasa. Sampai hujannya itu campur angin. Kalau sekarang sudah reda, sudah panas. Harinya ini makin gelap, tambah gelap.
Jambu kan yang awak ini sih. Jambu ke awak? Cengkai kopi sih rubuh. Saya jurang. Gimana guys? Sampai rumah dulur-dulur. Wis menggah-menggah iki napase kaya entek. Apa? Seger. Di desa apa? Lemah weneng jugun. Delok tanganmu, guys. Nek kamu medeni men kok. Ya medan iki abuh lho biru iki lho kira etok-etokan lho. Ngene iki lara bali nunut-nunut. Ih, ora kok kamu. Tampan ono dinge kok. Tampan ono. Mesti ngei kok. Lur kita sampai di rumah. Gelap-gelapan. Kita makan wedhus, habis ini ya sudah. Tinggal nunggu maghrib, sholat maghrib. Nanti kantor Pak Buniran, dia jalan kaki nanti sampai sini teman-teman. Terus kalau sudah di rumah sini baru saya antarkan pulang. Nah, kita nyalakan dulu mod. Jessica. Dah. Loh, Marlon, kamu tidak boleh ngejar mamamu. Ya, semuanya terima kasih ya buat yang nonton vlogku hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya teman-teman.